Panthoro mwchangwi bungkha girl Rumi Murasing song. Chwngno bo mwsarwa nahi je teibo borok. Borokni pore bo Paromita tongkho, swkang tongkho. Jara mwsanairok sudu khichlang kolnan bagwi ready tongdi hai se. Belai belai hambai. Chini borom gwnang EM Suhel Babu nang special thanks ma rio mo kha bwchamani Tiprasa Music Festival khlaimani bagwi. Hambai rio jotto chini dangsao achuk tongnai borom gwnang songrokno, naithothok chini sikla sikli tei mo amchaini jotto takhuk tei bukhuk songno. Mwsadi, rwchapdi, phiya dophano ma sininai chwng. Chini rwchapmungrok mo kwmai thangmani hai se. Chini mo music ang kwbang rwchapmani no siya hai phano. Chini rwchapmung aswk kaham. Chini Jadu Kolija, phasingo chini bukhuk Swapna Debbarma saka, Uttor Ragini, Dokhin Ragini rok, mo Ragini no twiwi chini no dophani khoroksa music director, composer Sachin Debbarman, Bharot hayungo ya sara prithibi o music o bumung khlai langkha, chini Jadu Kolijani surno tlangwi se. Ebong omono pogwi rajniti ni bagwi wansaknani swrwngwi Jadu Kolijano pogriwi Robindro Songit no se Kokborok bai onubad khai rwchap laisio. Ang kaisa kok muitu mano, Tuma Chhorao kaisa CPM rokni pandao thangwi Robindranath ni kaisa kobita tongo, "Bhat bhenge dao, bhat bhenge dao," orthat jibono agokna thangtani kebengnai tongnai, kebengnaino konor rwui bwskango agok thangdi, a kobitani ortho abo. Abono onubad khaina thangtani Tiprasarok buino swrwngwi swrwng maliya, "Ban swbaidi, ban swbaidi," hinwi rwchabwi Tuma Chhorao ban thejakno tangwi swbainani hinwi moncho o phai CPM rok bujaknani naikha hai se. Abo hai gotona wngkha hai se. Nwng jeswk phano buino swrwngdi, nwng a bui hai wngmaya. Tini Tiprasa Music Festival ni bisingtwi Suhel Debbarma omono no tewaisa cheng rwna naio. Chini kwmajakno tawaisa chwng bwchariwi sichari ma tubunai. Bini bagwi yapha khorop dai. Tini oro sajakka Jadu Kolija boy. Ang le Jadu Kolija boy hiya chini takhuk Anil no. He will become Jadu Kolija king se wngnai bo. Jadu Kolija ni bagwi raja wngnai bo hai. Sikla rok pok ta thani. Tini bubagra ni kok saya ang moncho thangnai hai. Bubagra no Kokborok sai manya hwnwi dolsa borok tabuk bo de Greater Tipraland tubunai, bo Kokborok se manya kho. Nwng Kokborok kwrwng, nwng khai tangwi Devanagari bai ba Kokborokno sinani dabi khai tongkha. Nwng Kokborok kwrwng, nwng khai tangwi CBSE o Bangla horop bai proshno sapok di hinna nangkha. Ar je bubagra Kokborok rwngya phano, tini o thansa hwnmani, dopha hwnmani kokrokno deshni Pradhan Mantri Narendra Modi no porjonto phwrwng mankha hai se. Thansani Kokborok tini deshni Pradhan Mantri porjonto Tiprasa tei thansa hwnna rwngkha, sudu Bubagra Pradyut Bikram Manikya ni bagwi chwng kwmai thangkha mo hai se. A borok rok tabuk khe khwnamani 5 tarik December o rajano Rajprasad o barricade khai borok nogono chobwi tonnan phung hai se. Tangwi saida man? Karon norok joton siwo Tipra Mothano, Tiprasano sininai bodolno sub-zonal deputation rinaikha borok kwrwi. Ang Baijalbari to borokni memorandum doga tolati porjonto khidar naikha hai je borok kwrwi bongni. Abo flop, zonal deputation thangkha abo flop. JP Nadda no tubukha Khumulwngo 2000 borok kari maliya. Lachijagwi mwkhang huina jaga kwrwikha. Tabukha rajano Rajprasado se gherao khainan phung hai se. Tamni bagwi borok da TTC tubunai, Tipra Territorial Council tubunai borok. Borok Tipra Territorial Council ni bagwi bong bwkha jogo jogo wngya. Borok dophano sokomornan bagwi omo borok nukjagwi phaikha tabuk. Se Maharaja Tiprasarok thangnan bagwi, Jadu Kolija kwmamano tewaisa mwthangnan bagwi, yago chini sason kwrwikha, a sason tubunani Greater Tipraland bagwi kok sai tongo. Bono se tabuk Rajprasado chopnan phung hai se. Borok de dophan hamjaknai, chwng omorokno ma sinai hai se. Tamo Bipasha Reang, tamo Manik Debbarma, tamo Rumi Murasing, tamo Suhel Debbarma, tamo Baijalni joto sikla sikli rok rwchapdi, musubdi, phiyaba dophano ta pokdi. Dophano se chwng ma torjaknai. Chwng joto pal thansa tongkhai, chini Jadu Kolija, nini Manipuri dance hai, Assamese Bihu hai, Kuchipudi hima hai dance rok hai, chini Tiprasani rwchapmung mwsamung tewaisa Bharatborsho ek nombor wngwi bwchai phainai, aboni bagwi chini nango Greater Tipraland. Tinini mo pandao rwchapdi musubdi, kintu Greater Tipraland bagwi bo bwkhao kapdi tei a chobao phaidi. Ang tei kwbang kok saliya, jotono belai belai hambai, tini rwchapna hin phaimani kintu ang bwkha gabrogwi rwchapliya tei salsa phai rwchap phainai. Sir Ranjit nogomang thangna hwno kintu mwsaywi tini Ranjit Debbarma o monchom thang manglak. Chini borom gwnang EM Suhel Debbarma sao, jotono tini oro borom gwnang rok jara tongnai, including Ananto Babu, silai kogwi tini borok dance mari phainai hai se. Norok jotono tiyar tongdi. Belai belai hambai. Enjoy this evening. Kaham khlai chwngmo Tiprasa Music Festival no success ma khlainai. Norokno paiphlaiya hambai riwi ani kok ang orono mwthak sini.